Ҫамрӑксем вӗрентӳ ҫул ҫӳревне тухма хатӗр-и? Ачасене музейсенче илӗртме мӗн тумалла? Шупашкарти шкул ачисем тавлашу мелӗпе ҫак ыйтусене хуравларӗҫ. Чӑваш Республики шкул ачисене ҫӗршыв тӑрӑх экскурсисене тухса ҫӳреме май паракан «Чӗрӗ уроксем» проекта хутшӑнать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – шкул пӗлӗвне ҫирӗплетме ҫӗнӗ майсем туса парасси, ачасене хӑйсене ӗҫлеме вӗрентесси. Хальхинче яш-кӗрӗм ача-пӑча туризмӗн усӑлӑхӗ ҫинчен вӑйӑ мелӗпе калаҫрӗ. Пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем икӗ ушкӑна пайланчӗҫ. Правительство ушкӑнӗн хастарӗсем ача-пӑча туризмӗ вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра питӗ усӑллӑ тесе калаҫҫӗ. Ачасем кӗнекери темӑсене урокра тишкернӗ хыҫҫӑн музея кайса паллашма пултарни пӗлӗве ҫирӗплетет. Анчах вӗсене хирӗҫлекен ушкӑн кунпа килӗшмест. Экскурсие кайса ҫӳрени пуриншӗн те усӑллӑ мар тата кичем. Ку вӑхӑта сая яни ҫеҫ тесе палӑртакансем те пур. Ытти шкултан курма килнӗ ҫамрӑксем те калаҫӑва хастар хутшӑнчӗҫ. Эпӗ кун пек дебатра пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Мана кунта питӗ килӗшрӗ, питӗ интереслӗ пулчӗ. Эпӗ оппозици шухӑшӗпе килӗшетӗп, мӗншӗн тесен пӗрмай экскурсисенче ҫӳремелле мар. Икӗ шухӑш пулсан та ачасем пӗр-пӗринпе килӗшрӗҫ. Калаҫу чӗрӗ урокӑн пӗр пайӗ пулчӗ. Кун пек тӗлпулусем кашни эрнерех иртеҫҫӗ. Аслӑ класс ачисем ҫын умне тухса калаҫма, хӑйсене тытма вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов.